بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ncallah d ass aseɛdi ara d-yawin yakk ussan iseɛdiyen, ncallah. Wa ad iǧɛel Ṛebbi tameddit-nwen d tmeddit-nneɣ tameddit issefraḥen. Tibratin. Ad nextem aseggas lhijri, wa ad nqabel, wa nesserḥeb s useggas ajdid lhijri, 446. Tibratin. Ayɣer d-iwiɣ awal-agi tibratin? Tcudd ɣer rrisala. Nnabi صلى الله عليه وسلم tenzel-d fell-as rrisala. Tis snat, tabrat tesɛa lhiba, tesɛa lḥurma, tesɛa lqima. Ilaq ad taweḍ win ɣer tewweḍ, ilaq ad tt-iɣer, ilaq ad tt-issiweḍ, xaṭer d lamana. Tibratin aṭas i yellan. Ahat tabrat tamezwarut, wigad i ɣ-iǧǧan aseggas-a, ruḥen, mmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ad ten-id-nemmekti s ṛṛeḥma. Ṛebbi deg wawal-is, di surat Lḥecr, laya tis 10, isselmed-aɣ, isseḥfeḍ-aɣ, bac ur ntettu ara wigad i ɣ-izwaren. السابقون, llan اللاحقون. Ṛebbi di Lqur'an, di surat Lḥecr, di laya tis 8, ihder-d f lmuhajirin. Bac ur ntettu ara lfeḍl-nsen. Ɛacen d Nnbi صلى الله عليه وسلم, ṣebren i lemḥani timeqqranin, hujren si Mekka ɣer Lmadina. وهي أحب أرض إليه وإليهم. Isemma-yasen Ṛebbi: أولئك هم الصادقون. هكذا انتهت الآية. Iweṣṣef-iten-id s ṣṣifa ɛzizen, ɣlayen, الصدق، الصدقية. Wamkan n ṣṣiddiqin neẓra-t di surat Nnisa, laya 69, amkan-nsen beɛd lanbiya. Neqqar di surat Lfatiḥa: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Anwi wigad-agi fi yenɛem Ṛebbi subḥanu? من هم الذين أنعم الله عليهم؟ Ur neẓri ara. Leqran iǧaweb-aɣ-d. Iǧaweb-d, ifka-d leǧwab di surat Nnisa, laya 69. من النبيين والصديقين, walit kan amkan-nsen anda yella, بعد الأنبياء. من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ama sseɛd n win ara yesɛun rebɛa leṣnaf-agi d irfiqen-is. D irfiqen-is, d lmuḥal ad k-ǧǧen di ṭṭiq. Di ṭṭiq ad d-ittban urfiq. Di laya tis 9, ihder-d f Lanṣar, imezdaɣ n Lmadina Lmunewwara, i s-yennan i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم akked ṣṣuḥaba akked lmuhajirin: "Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, d inebgawen, mačči d inebgawen, ugad yezgan mačči d inebgawen." Yenna-d Sidi Ṛebbi: "يحبون من هاجر إليهم." Xaṭer zemren Lanṣar ad as-inin i lmuhajirin: "Mreḥba yes-wen, ad teččem, ad teswem, ad tzedɣem, d aya." Ameɛna xaṭi, Ṛebbi yenna-d s leḥmala, يحبون, bac ad nefhem ayen ara yexdem wemdan s leḥmala yesɛa sser, yesɛa lajer, yesɛa lbenna, d ayen i yelhan s waṭas, s leḥmala. Kker ccɣel i tebɣiḍ, ah? Ccɣel i tebɣiḍ, ma s leḥmala, ad txedmeḍ igerrez. Ama d argaz, ama d tameṭṭut, kul yiwen anda d acu d ccɣel-is. Qqaren s teqbaylit, anda yezwar wul, idbeɛ-it uḍar, ittabaɛ-it uḍar, iḍfer-it uḍar. Amdan iḥemmel ad yeẓẓal, iruḥ-d iḍarren-is wwin-t-id. Mačči d iḍarren i yettḍebbiren, iḍarren d le transport, d ulawen. D am akken i ken-qqareɣ daymen, ma yenṭeq-d uqbayli, ad susmen les philosophes. Yiwen n wawal d amecṭuḥ. Anda yezwar wul, ittabaɛ-it uḍar. Yiwen yezwar wul-is ɣer Lkaɛba Crifa, ad iruḥ ad iḥuǧ, ad yexdem tazmert-is. Ula ma ur yewwiḍ ara, lajer yesɛa-t, yesɛa nniya, إنما الأعمال بالنيات، فالنية تسبق العمل، وسيأتي البيان عن هذه المسألة. Lidalik Ṛebbi subḥanu, imi d-yenna f Lanṣar ḥemmlen ayen xedmen s leḥmala. Mbeɛd, ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Ibeggen-aɣ-id kra lxeṣlat yesɛan Lanṣar. Tusa-d l'aya tis 10, iselmed-aɣ i nekni bac ur ntettu ara فضل السابقين، مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Mbeɛd l'aya tis 10, d acu d-yusan deg-s? L'aya d-yennan: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا, zwaren-aɣ, سبقونا بالإيمان. Wwiɣ-d akk l'ayat-agi bac kan ad nefhem belli ad netṛeḥḥem f igad akk i ɣ-izwaren s abrid n liman, s abrid n ṭṭaɛa, s abrid n tneslemt, s abrid n lxir, s abrid n tjaddit, n tnaṣlit, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Wagi ttalasen-aɣ, wigad yettidiren ad nefɛen wigad yemmuten. Wa tagi من عظمة الإسلام أن الأحياء ينفعون الأموات. Lkas n waman, ad tṣeddqeḍ baba-k neɣ jeddi-k, lkas n waman, ad t-yaweḍ, xaṭer win yettidiren di ddunit, ad yenfeɛ win yemmuten, ama s ddeɛwa lxir, ama s ssadaqa, ama s wayen nniḍen. Tabrat nniḍen d imuḍan. Tura kan imuḍan deg yexxamen ad ttɛettiben mliḥ. Ulac libtila i iweɛren am win ay yawḍen tazmert. Ulac lluzin i d-iṣenɛen tazmert. Ulac leswaq neɣ tiḥuna iznuzun tazmert. Tewɛer tezmert. Yiwen ma teǧǧa-t tgecrirt-is, neɣ iruḥ-as yeẓri-s, leɛtab d ameqqran. Ad as-iniɣ tabrat, ṣebret. Ama di sbiṭrat, ama deg yexxamen, ama d imawlan i yesɛan imuḍan. Akken i tṣebrem i tesɛam lajer. Yewɛer, ur yeshil ara ad tesɛuḍ amuḍin, dɣa llan kra lehlakat, a ɣ-inǧi Ṛebbi, inǧi lmumnin, weɛren aṭas. Xedmet istitmar مع الله. Ur ilaq ara ad teǧǧem amuḍin ad issirem ad yemmet. Ma iwala iman-is d taɛekkumt ɣef twacult, ahat ad yebɣu ad iruḥ si ddunit-agi. Xaṭi, tagi d tabrat i nitni. Ad sen-iniɣ akken i tṣebrem, i tesɛam lajer mebla tilas. Ulac d acu ɛzizen ɣef Sidi Ṛebbi am tẓallit. Dɣa ṣalat lǧamaɛa tesɛa 27 daraja. تفضل صلاة الجماعة، تفضل صلاة الفذ ب27 درجة، وفي رواية ب25 جزءا، وفي رواية ضعفا. D lajer d ameqqran, taẓallit lǧamaɛa. Ameɛna ṣṣber xaṭi, ur d-yenni ara Ṛebbi 27 daraja, ur d-yenni ara 100 daraja, ad iqqar a wigad iṣebren, ad sen-yefk Ṛebbi lajer mebla tilas, mebla leḥsab. D netta i d-yennan deg wawal-is: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. بغير حساب-agi tettak-d afud, ad tfortifi bab-is. ad k-texdem ifadden, ad tesɛuḍ lkuraj, d aya ara sen-iniɣ, furṣa. Risala nniḍen i yiɣriben, ncallah a wer sen-iɛreq ubrid. Xaṭer lɣerba tewɛer mliḥ. Mačči d cwiṭ. Ad ten-iḥrez Ṛebbi, ad ten-id-yerr Ṛebbi ar tmurt-nsen s imawlan-nsen, wa ten-itebbet Ṛebbi f ddin-nsen. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ncallah ad ten-itebbet Ṛebbi f ddin-nsen, wa ten-iḥrez Ṛebbi, ad ten-id-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir. Ad uɣaleɣ ɣer lḥuǧǧaǧ-nneɣ lmayamin. Mreḥba yes-sen, lɛeslama-nsen. Ncallah ad ijɛel Ṛebbi lḥiǧ-nsen ḥaǧ mabrur. Ama sseɛd-nsen, ama rrezg-nsen. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Lḥadit d amecṭuḥ, issefraḥ aṭas. U ncallah ad iqbel Ṛebbi lḥiǧ-nsen, u ncallah ad iqbel Ṛebbi lajer n wigad i iferḥen yid-sen, wigad i ten-issferḥen, wigad i ten-iqublen, wigad i yedɛan s ddeɛwa lxir yakk, ama di Ɛarafat, ama di mkul lemkan. Ṛebbi yenna-d: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Ncallah win akk umi tezza tasa, yebɣa ad iẓer axxam n Sidi Ṛebbi, Lkeɛba Ccrifa, a wer t-iḥrem Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella. D tagi d tabrat ad d-nini deg wass-agi ɛzizen ɣlayen, d ass n lǧumuɛa, aql-aɣ ad nweddeɛ aseggas iɛeddan, aseggas n lhijri, 1445, wa nqabel aseggas ajdid. Ncallah ya Ṛebbi, a wer iḥrem Ṛebbi ula d yiwen, wa ad iqbel Ṛebbi lḥiǧ-nsen, ncallah jamiɛan, ad uɣalen akken d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, am wakken i ten-id-tesɛa yemma-tsen zeddigit, wa ten-itebbet Ṛebbi, ncallah, f ubrid n ṭṭaɛa, f ubrid n leṣlaḥ. Tabrat nniḍen, ass-agi d 5 juilya. الوطن من الدين. حب الوطن si ddin. Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi yeffeɣ, ihujer si Mekka ɣer Lmadina, ittmeslay i wakal, i tmurt anda d-ilul, anda d-irebba, yenna-as: وهي أحب أرض إلي، ولولا أن قومك أخرجوني ما خرجت. Iffeɣ bessif s lbaṭel i iɛeddan fell-as, wala ɣef ddeɛwa, wala ɣef yinselmen lmuslimin i yumnen s rrisala d imezwura. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yesselmed-aɣ, yesseḥfeḍ-aɣ حب الوطن. Tagi tabrat ad d-nemmekti wigad i yefkan rrwaḥ n lerwaḥ-nsen, ulac d acu ɛzizen ɣlayen am rruḥ. Ulac lluzin i d-iṣenɛen lerwaḥ. Kul yiwen deg-neɣ yesɛa yiwet n rruḥ. Fkan-tt i wudem n Ṛebbi. D ayen i teẓram, d ayen i teḥṣam, ama d irgazen, ama d tulawin. Meẓẓiyit, llan imeqqranen, llan lketṛa d ilmeẓyen. Fkan lerwaḥ-nsen i wudem n Ṛebbi ɛzizen, وفي سبيل الوطن. Ɣef tmurt. يا الجزاير، يا الجزاير، نضحي الفدا. Neṭṭef idurar, nerna listiɛmar ɣef lḥuriya. Nɛuhed lwaṭan d wid yemmuten, ur nḥebbes ara alamma nḥerr-d tamurt ɛzizen ad tesɛu liwa. Wagi d asefru s isefra s waṭas i yellan, i d-ttawin di zik, di lweqt n ttawra, d-ittaken ifadden bac ad zerɛen ṛṛuḥ n lḥubb n lwaṭan, ṛuḥ lǧihad. Lḥemdullah, ttawra lǧazairiya ثورة لا مثيل لها في العالم إذا قارناها بالثورات الكبرى في العالم، تميزت بميزات لا نجدها في ثورات أخرى، منها أنها ثورة شعبية. Nniɣ-d awal-agi bac ad yaweḍ akk s imdanen, ثورة-nneɣ ثورة شعبية، mačči ثورة زعيم. D tidet nesɛa الأبطال، nesɛa ccuhada, nesɛa irgazen, ccbaḥa n urgaz d tirrugza, ama deg irgazen ama d tulawin, ma nenna-d Ɛmiruc, neɣ Belbulɛid, neɣ Diduc Murad, neɣ Si Lḥewwas, neɣ Lalla Faḍma n Sumer qbel-nsen, neɣ إلى آخره, neɣ Ccix Lḥeddad, yakk مقاومات لم تنقطع منذ الاحتلال الفرنسي للجزائر. Seg wasmi d-ikcem uɛdaw aṛumi tamurt n Lezzayer, المقاومات الشعبية ur ḥbisent ara almi d-tusa الثورة المباركة di 54, iffeɣ uɛdaw aṛumi. Ur yeffiɣ ara s lbaṭel, baṭel, mačči مجانا، بالأرواح، بالغالي والنفيس. Ur ntettut ara ccuhada i ɣ-d-iǧǧan tamurt n Lezzayer d lamana gar ifassen-nneɣ. الجزائر أمانة الشهداء. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi, wa sen-irzeq Rebbi الفردوس الأعلى, wa ad ilin mɛa wigad i d-nenna di surat Nnisa 69, من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Tabrat nniḍen ay atmaten, s-is ara nextem, وقل اعملوا. Win umi yefka Rebbi teɣzi n leɛmer ad yeḥmed Rebbi. Ccix Muḥend U Lḥusin ad yerḍu Rebbi fell-as, yenna-yas: ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit, ulac iḍ ur nesɛi tafejrit. Ttazzalen wussan, ttazzalen leɛwam, awah a Rebbi ad nfares tudert-nneɣ. Xaṭer ma yefka-yaɣ Rebbi teɣzi n leɛmer, aql-aɣ newweḍ tura, ncallah nɛac Remḍan, iɛedda Remḍan, yusa-d Cewwal, di Lqiɛda, di Lḥiǧǧa, Allah ibarek di lḥiǧ, tigi akk nafaḥat. Rebbi sebḥanu yefka-d ussan ɛzizen, lechur ɣlayen, bac ad nfares. Win iɣeflen deg yiwen n waggur, ad idduqqes deg waggur wayeḍ. Walakin d acu i ilaq ad yili, kul yiwen deg-neɣ ad d-ismekti iman-is, u ad d-ismekti wiyaḍ, ilaq ad neɛteb bac ad nɣellet. Afellaḥ mi tt-yezreɛ, ikerz-itt, ad yerǧu bab igenwan. D netta ara d-iserrḥen i waman, d netta ara d-issemɣin nneɛma, mbeɛd ad yuɣal ufellaḥ-nni ad iruḥ ɣer lexla, ad iruḥ s akal-is, bac ad imger, u ad isserwet, u ad izzizdeg, u ad d-yawi nneɛma n Sidi Rebbi. Kulci s lxedma, lɛamal, ad tent-nɛemmer i snat. Rebbi di surat Lqaṣaṣ, laya 77, yenna-d: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Rebbi ad ɣ-ittwellih ɣer laxert. Ayɣer? Xaṭer d axxam n leqrar. Axxam n ddunit d axxam n leɛzib. Wezzil ulamma ɣezzif. Wezzil. Ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Ad icreq yiṭij ṣṣbeḥ, mbeɛd ad yeɣli tameddit. Ula d nekkni, icreq-d yiṭij-nneɣ, ad d-yas wass ad yeɣli, u ad yeɣreb yiṭij-nneɣ. كل آت قريب، أتى أمر الله فلا تستعجلوه. D ayen imi Sidi Rebbi yenna-d: ɛemmret laxert-nwen s wacu? Ad nfares ussan i d-yefka Rebbi tudert-nneɣ, ama d taẓallit, ama d Remḍan, ama d leɛcur, ama kullec ayen umi nezmer, ama d lxedma n lxir. Rebbi ad d-iqqar fi surat Lḥeǧ, subḥan Allah, fi surat Lḥeǧ, laya ma qbel الأخير, الآية 77, ad ɣ-d-iqqar: xedmet lxir. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Ur d-yenni ara acu ara nexdem, ad d-iqqar xedmet kan lxir. Win yettɛawanen imeɣban d lxir, tuǧǧal igujilen d lxir, win iqeddcen f taddart d lxir, win iqeddcen f tmeɛmarin, f leǧwameɛ d lxir, win iferrun tilufa ger yemdanen, yezzizdeg ulawen d lxir. Ṛebbi ad d-iqqar xedmet lxir. Win iqqaren, win isɣarayen, win, ad d-iqqar xedmet lxir, d aya kan. Lmuhim ad ikcem ddaw ubernus n lxir. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Tagi di surat Lḥeǧǧ, l'aya 77, di surat Lbaqara, l'aya 148, di surat Lmaida, l'aya 48, yenna-d: فاستبقوا الخيرات. Yallah, mzazzalet. Timzizzelt, aniwer ara tili? Ɣer lxir. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Bac ad nɛemmer laxert-nneɣ. وقل اعملوا, ad nɛemmer laxert-nneɣ. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Mbeɛd yenna-d: ولا تنس نصيبك من الدنيا. Bnu ixxamen, xdem ttijara, les investissements, import, export, xdem ayen tebɣiḍ. Bismillah, ma sha Allah. Sans limite, bila ḥudud. D-iqqar: ولا تنس نصيبك من الدنيا. Ɛemmer-itt, ula d ddunit-agi ad tettwaɛemmer, ad tecbeḥ. Ulamma d nettat ad d-yas wass-is, ha? Ula d ddunit ad d-yas wass-is. Am akken ad tekfu ddunit fell-aneɣ, ad tekfu ddunit f ddunit. Kulci ad ifak, siwa Ṛebbi ad d-yeggrin. Yallah, mbeɛd acu d-yenna? ولا تبغ الفساد في الأرض. Tewɛer tagi. Tixret i lefsad. Lefsad-agi di kullec. الفساد. ألف ولام. Di اللغة العربية تفيد الاستغراق والشمول. هناك من يفسد العقول. Ad iṭṭef aportable gar ifassen-is, ad iditruy akk allaɣen n yemdanen s uportable. Ad izreɛ ccek, ad izreɛ kada. Tura yeḍra leɛǧeb. D leɛǧeb i iḍerrun. Acḥal umi yeɛreq ubrid, acḥal umi sɛerqen abrid s tebratin-agi, les portables. La technologie, ad tt-ssexdamen i uhuddu, mačči i lebni, mačči akk, ḥaca. Qesdeɣ d acu qesdeɣ, d ayen i teẓram. الفساد. Kulci بجميع أصنافه. Ad d-iqqar: ولا تبغ الفساد في الأرض. Mbeɛd acu i d-yenna? قبل ذلك yenna-d: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. أحسن. D-iqqar xedmet ayen yelhan. Yir ccɣel yettgalla di bab-is. Yaxi ma yenṭeq-d uqbayli ad susmen les philosophes, ad ɣ-semḥen kan, ha? Mi d tidet, ha? Yerfed acciwen, les philosophes. Hedreɣ yid-sen di nnuqṭa-agi, nniɣ-as: a weldi, mačči qaḍiya taɛeṣṣub neɣ d acu, teǧhed teqbaylit mliḥ. Ɛla laqel tlata-agi fkan-d cchada-nsen, i qqaren: wellah ar d ṣṣeḥ, tesɛam lḥeqq. Xaṭer ayɣer? Ameslay cwiṭ, ameɛna lmeɛna-is meqqer. Yaxi nniɣ-awen-d yiwen wass wa d-ɛiwdeɣ. Siwa taqbaylit i yesɛan aṭas n lmaɛani. Ma d-tiniḍ leflani yettmeslay taqbaylit, lmeɛna-is la langue, tameslayt, lmeɛna-is lmizan, lmeɛna-is ṣṣwab, lmeɛna kulci atan daxel. Yakk les langues du monde. Ur tzemreḍ ad d-tiniḍ leflani yettmeslay tanglizit, ad tfehmeḍ ayen nniḍen, walu. Ad tfehmeḍ meɛna la langue, d aya. Yettmeslay tarumit, talalmanit, tanglizit. Mi ara s-tiniḍ ay yettmeslay taqbaylit, lmeɛna-is d tameslayt, lmeɛna-is d ayen nniḍen i tesɛa teqbaylit ur sɛint ara tiyaḍ. D aya, tagi tesɛa les caractéristiques-ines. Mačči lmeɛna-is, ma nenna-d akka, nefka yakk lḥurma, nefka yakk lqima i tmeslayin, u nitenti آيات من آيات الله سبحانه وتعالى، اختلاف الألوان واختلاف الألسن، tagi آية من آيات الله جل جلاله، تستحق التعظيم لله جل جلاله، ولكن التميز أصالة. Bɣiɣ ad d-iniɣ, mi d-yenna: وأحسن كما أحسن الله إليك. Xdem liḥsan di mkulci. Mbeɛd: ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Bac kan ad nẓer ay atmaten, risala, tabrat taneggarut n lxedma. Ad nexdem. Ad nɛemmer ddunit, wa nɛemmer laxert, ur neẓri melmi ara yeɣli yiṭij-nneɣ, ur neẓri melmi ad d-tas Lḥaǧ Meḥfuf, fell-as yeɛfu Rebbi, tessnem-t yakk. Nekkni ma d-nebder akk wigad-agi, Lḥaǧ Sɛid, neɣ am atmaten-nneɣ lexwan, ad ten-iḥrez Rebbi, ḥerzen agerruj i d-ǧǧan imezwura. D agerruj ur nkeffu, ur nḥeffu. Akken i tḥerzem, ad ken-iḥrez Rebbi. Awakken i tettcebbiḥem tiwnatin, ad ken-icebbeḥ Rebbi. D agerruj, xaṭer d agerruj-nneɣ, d ttrika-nneɣ, u ilaq ar nefk deg-s afus. Lḥaǧ Remḍan Meḥfuf, yenna-yas: "Ṣṣlat f Nnabi Ṭṭaher, netta d bab n ccfaɛa, taqsiṭ n lmut ziɣ tewɛer, acḥal iberdan tesɛa, i yebɣu yuɣzif leɛmer, labud ad d-taweḍ ssaɛa." Madam ssaɛa ad d-taweḍ, ad d-taweḍ, u d Ṛebbi i d-yenna: "ولكل أجل كتاب، وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Ssaɛa ad d-taweḍ, ad d-taweḍ. "وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون." Laya-agi tusa-d di surat Ttawba, laya 105. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, ibɛed fell-awen lehmum, ad ken-ifk Ṛebbi sser d liser, talaba n sser. آمين، آمين، والحمد لله رب العالمين.